Goedemorgen. Lekker geslapen. Zullen we het al meepakken zeker? We zullen hier eerst alles eens meepakken voor te recyclen. Hè. Te recyclen. Kustjes laten we liggen. Nooit nodig. Nee. 417. Gary, if you're reading this, then the time has... Ik dacht dat ik dat al had gelezen. Dus dan moeten we dat niet meer horen, hè. Ah. Armor. Oké. Ik denk dat ik mijn rugzak nog niet had geupgrade. Oei, ga niet meer ervan. Nee, ga niet meer. Oké, dat spijt je, dan ga ik eerst even naar boven recyclen en dan upgraden. Nog steeds niet, hè, mijn linkercontroller en dinges. Oh, briefje. Dus boek. De saxofoon. De gitaar. Dankjewel. Dankjewel. Nee, dat gaan we bijhouden. Smack stamina. Een babel. Dus dat ben ik gelovig, hè. Oké, dat moest even gebeuren. Een mes, daar hebben we er toch al genoeg van. Tourists, it's time we meet. Find us in the reserve beneath the church. Oké. Dat is hier, hè. Ja. Voilà. Dan hebben we een extra slot en hier ook. Deze hebben we nodig. Hier is er niets, hè. Dat is hier. 1, 2, 7 van de 36. Dat zou alles moeten zijn, goed geteld. Dan kan ik nog 2 grote dingen meepakken. Zijn er hier nog grote dingen? Nee. Geen grote dingen niet meer. Oké, ja, dat is goed. Dan zullen we nog 1 keer terugkomen en dan hebben we alles gehad, hè. Zo. Oh. Ai, dat was het al. Oké. Nog helemaal terug, hè. En dan kunnen we eindelijk de missies verder zetten, hè. Oh. Ik zal wel alles kunnen meepakken, zeker. Zo, dat kon ik hier niet meepakken. Spijt genoeg.
Zou veel geven, pijs ik. Oh. Bord kunnen we ook nog meepakken. Dus dat was alles. Ik heb alles gecheckt, ja. Oké, dat is het. Dan nog gewoon kijken of we wel iets kunnen craften dat we nodig hebben. En dan zijn we er vandoor. Op naar de reserve. De persoon gaan ontmoeten die ik nog niet ken momenteel. Pakken wel een mesje mee, hè. Nog een chef ook. Ja, double barrel shotgun. Pak ook wel mee. En een boog. Ziezo. Dan hebben we nog geen groot wapen. Hebben we nog vergeten, precies. Dat zullen we nog niet kunnen upgraden tot daar. Daar hebben we te weinig voor. Deze op zich hebben we daar ook niet veel aan om dat te upgraden. Misschien ja, tot een 9 mm misschien, maar dat is dan ook weer al, ja, cure sickness. Ja, dat hebben we niet nodig en deze wel, maar ja, zo ver ga ik natuurlijk ook weer al niet geraken, dus dan kopen we gewoon deze. Want ik heb wel nog al zoiets lang nodig. Dus hebben we dan nog genoeg ammo, 69, 16 die er nog in zit. 2 kogels hebben we daarvoor, meer niet hè. Wel, nee inderdaad. Dus dat is hier de double barrel shotgun. Is that task completed? Wait for Sonny. And relieve the church. And wait for Sonny, the Pawn King, to announce he's open for business on the radio. Oké, dus dan hebben we 32 goals. Dat moet wel genoeg zijn. Oké, dat gaan we even laten. Als we naar dingen gaan, is eerst. Hoe is dat hier? Drawing hint at the location of quest items. Be warned. Lekker, die zaten door elkaar geglitst. Dat is naar hier. Voilà. Oh, dying a lot. Try upgrading at the crafting tables. Get better weapons, consumables, and stats. Okidoki. Dan moeten we in de kerk geraken, hè. Ah wel, ik wijs hè, dat ik het in het begin toch had gezet in plaats van op story op... wat is dat? Niet advanced, maar hetgeen dat zo in het midden. Die middenste modus. Want nu kom ik echt gewoon geen walker niet meer tegen, hè. Daar wel. Een boarbol en een shotglasje. The
fuck? Welcome to the Revolution, tourist. I'm Sable. This is Echo. Revolution. Barnes is there in the back. The fuck heeft die jongen met die oren? Revolution? We represent a growing faction inside the tower. People fed up with the current leadership. If Nola's gonna remain habitable, the time's come for a change at the top. Okay. So this is a coup you have brewing. Mama's made a lot of enemies, even on the inside. Echo's right. All the stories Mama used to tell just never added up. People are starting to wake up, see the light. How did you find me? Everyone knows about the tourist. And we are always looking for allies. Barnes and I are Tower. Echo is former Reclaimed. There are more of us, about 36 on the inside. Reclaimed. And we've got sympathizers among the exiles. But I guess you'd call us the ringleaders. Okay. What's your plan? A tactical assault on the tower. Coordinated from within. One shot to chop off the head of the snake. Crazy plan. But why? Still haven't heard a good reason. We have our reasons. Mama's got every one of us in her sights. No one's safe. Ever since the reserve was a bust, she's been consolidating power. Building up units of heavily armed elite fighters, all loyal to her. Call themselves Eradicators. The way we see it, the only chance to get to Mama is from within. And soon. We eliminate her, the tower can be returned to the people. And Nola survives. Do you have the means to pull something like this off? We're working towards it, yeah. But we're limited in our movements. Have to watch every step. We meet here when we can. What we lack is a reliable asset on the outside while we set the stage. Someone who knows the city and has free reign. Someone who can deliver a counterpunch. Keep Mama off balance. Bueno. Who better than the tourist? What's Mama scheming? Something big. If you thought the war with the Reclaimed was a disaster for Nola, that's nothing compared to what she's prepping for now. Fortifying the tower into an impenetrable fortress. We've been ordered to hoard supplies for months. And everyone's on strict rations. They've got like 3 months of fresh water stored up, easily. Probably more. I've seen it. And these Eradicators. They're all training like there ain't gonna be no tomorrow. They're no joke. Mama's desperate. Okay. With the scale of what she's planning, no one will be spared. This ends with her reigning supreme, or us taking the tower down, once and for all. All right, you've convinced me. How can I help? Now, the tower has their sights set on the radio station in the French Quarter, where JB used to broadcast. We think Mama's planning to use the station to flood the airwaves with propaganda. She's already papering the whole city with her old town conspiracies. They're gonna make their move on the radio station, soon. Real soon. A daytime operation. We stop Mama from taking the radio station, we slow down the spread of her lies. And instead, we give the people what they really want to hear. A new take on an old classic. Here. Wow. It's JB's last sermon. Hasn't been broadcast yet. Echo found it in an abandoned, reclaimed base. It's a real firestorm, too. You've never heard JB like this. Out for blood. We need you to stop the tower from taking over the station. And get JB's last hurrah on the air. De schilder wilde zo een zieverheid op de radio. Fighting propaganda with propaganda? If the tower controls all the information out there, we don't have a chance. If we want to inspire an uprising, we can't have Mama polluting the airwaves with bullshit. We get the exiles behind us, then we strike. Barnes is gonna go ahead of you. See what intel she can gather about access to the station. But she can't be seen. I'll leave you a present in Bird Lounge, down the street from the station. Before you go, we need a reliable way to communicate. Timing's key, so passing notes ain't gonna cut it. Echo? Maar is het hier nou een kind of zo? These walkies are older than dirt. Broken, pretty much. No voice capabilities. But
I figured out how to get the alert signal to work. I'll reach out to you on the walkie when we need to meet. But you have to beep us back to let us know you're coming. Otherwise, we won't be around. You better get going. We need to roll out soon. Don't forget to grab that beta from Barnes at Bird Lounge. She knows how to exploit the enemy's weakness. Head to Bourbon Street during the day. Maar dat was in de ochtend hè, dat ik eigenlijk op die radio moest zijn. Gulder klote mensen. Wat wilde er hier eigenlijk allemaal in de reserve uitgestoken? Jongen, dat is hier allemaal leeg. Er staat hier geen water niet meer. Zal hier ook niets niet meer liggen, zekerst? Kijk maar, dat is nog... dat is nou eens de manier voor op een stoel te zitten, jongen. Voilà. Hier ook niets niet meer. Nope. Ook niets. Hier ook niets. Maar dat is hier echt leeg. Aha. Dag iedereen. En je kunt dan naar boven voor zo ja. Story te beëindigen in chapter 1. Oké, allee, Chalas, zal ik eens. Ah, wauw, je kunt daar ook ergens binnen of zo, precies. Gewoon niet stappen gewoon. Dat is veel te saai. Maar... ik wou het eens uitproberen om wat te gooien. Dat heeft maar 2 sterren gooien dus. Maar blijkbaar toch niet zo slecht. Oké. Remember to use your flashlight in dark areas. Shake to charge it if it goes out. Okay. Maar... nee. Boeia! Ik weet het niet meer, is goed. Voilà. Oké. Het is nog niet nacht precies. Is goed, ik kan nog steeds naar de radio luisteren. Ziezo. Gewoon dat is eerst in, hè, naar de radio luisteren. Where is she? Nobody seems to know. King himself on this channel. Dus 65.
He'll announce it in the morning. Het is ochtend. Alleen heb ik geen micro. Microphone attaches to this. Moet ik dan weer die microfoon gaan halen of wat moet ik ermee forceren? Oké. Dan zal ik hier eens recyclen en dan ergens schoon zekerst. Nee, dat wil ik niet pakken. Ik wil deze nemen. Head to Bourbon Street during the day. Maar wel, kijk, maar deze, dat is abnormaal. Bourbon Street. Nieuw stadje. Some melee weapons can decapitate walkers. Decapitation consumes less stamina than braining. Lekker. Wow. Dat kan ook. Dus ik zou ook naar daar kunnen. Find the radio station. Head to Bird Lounge on Bourbon Street. Receive Born's intel. Find the radio station of zoiets. Of location. Amai. Is wel nice, jongen. Dat klinkt gezond. Oh, dat is daar precies. Misschien ligt dat hier ergens in een van deze huizen of zo. Ik weet het niet. Bak. Oh. Die mag mij niet zien op om een of andere reden. Wat wil ik dat gewoon zo gaan doen? Allee! Nice.
Langs waar gaat hij naar binnen komen, jongen? Ah, wauw, ik sta volledig vol, jongen. Someone's about to die. Hier is er een podium. Wat? Ik heb zogezegd al de radio feed gevonden. Infiltrate the radio station. En wie, welk of waar is dat? Oh. Ik hoop dan hier. Of daar, dus beneden. Ik weet het niet. Find the broadcast booth. Always with the questions. Can't you just keep your mouth shut and toe the fucking line? We're fed, we have a place to sleep. As long as that ain't going away, I could give two shits about why the tower does anything. Trap. Lekker. Nou, dat is hier fucking groot.
Wat is er hier zelfs? Een lift, jongen? Dan pijs ik toch dat ik hier die trapjes ga pakken. Naar beneden of naar boven? Ik zal misschien naar boven eerst gaan. Ik denk als er iets van radio gaat zijn, dat dat van bovenste verdiep gaat zijn. Aha. Is dat hier? Nee? Of wel? We kunnen hier niets mee doen, zeker? Stof hadden. Zijn hier ook wc's? Hier kan ik niet binnen. Ook niet. Aha. Aha. People of New Orleans, I come to you tonight with a tale of woe, a premonition. I have not had the fortitude.
tower stole that generator with the goddamn semi-truck. What are they up to? Allee, ik neem mijn lamp. Ja, gewoon die generator gestolen. Kan ik hier ook door? Nee, dus. Oh. Maar. Ik wil mijn. Dankjewel. Generator is gone. Electrical's fried. Radio down. Wait for Sable to contact you over the walkie-talkie. Hopefully you're in range, tourist. We need to talk. Beat back, okay? Hallo? Hallo, Kidoki. Hallo, Kidoki. Where is you? Report back to Sable and deliver the news. So I got good news and bad news. Oké. Geen bereik. Misschien eerst wat banertjes nemen. Terug naar het tweede verdiep. Dat kan ik niet meer meenemen, nee. Terug nog het tweede verdiep en dan naar buiten. Heb ik elke zo van die doekjes bij, van die napkins, want daar krijg ik extra stamina van. Hallo? I need to beep them back so they can sneak away from the tower. Hallo? Hallo? Oké, geen verbinding. Ik hoor gewoon constant gehuil. Maar meer niet eigenlijk. Ah. Oh, hier zit hij. Dus die hebben dat hier gewoon weggedaan, volledig. Lekker. Instant ramen. Come and get your instant ramen, my boy. Eat that. Lekker, kommeken. Kan ik nog steeds niets? Nee. Is vallen van hier. Is dat wel nog oké? Ja! Oké, dus dat was al naar hier, hè. Surprise! Lekker.
The tower uses bells to stir the herd. Your watch beeps to warn you when you hear the bells. Leave. Ik zit in de weg, jong. Voilà, want anders... the weapons you find in the world won't save you. You have to craft to survive. Nooit gesnapt die bellen, jongen. De belletjes. Okido. Report back to Sable. You need to beep them back so they can sneak away from the tower. And meet me in the reserve. Maar kijk, ik doe dat... Nee. Ja, ga niet. Oké, leuk. Ik weet verder echt gewoon niet wat ik moet doen, hè. Ik zal maar al eens recyclen, zekerst. Ja, maak er weer al zo. Oké. Dankjewel. Yep. Ja, maar dan heb ik die Uzi al. Wat? Ah, oké, ja. Is die nog bruikbaar? Ja, die is echt nog bruikbaar, gast. Oké, dat is goed. Dan hebben we het al. Misschien moet ik er zo ook geen mee pakken. Flares heb ik nog niet gebruikt. Maar ik snap het niet, jongen, wat ik moet doen voor die de contacten. SMG frames. Dan zou ik een nieuwe kunnen craften als ik die nu scrap. Fosforus nog steeds te weinig voor. Maar dat zijn dan zo van die plantjes, jongen. Dan moet ik kijken met mijn dinges. Ja, voilà. Ik heb eigenlijk nog niet proberen slaan. Misschien met mijn vuisten, god dat ook niet. Oké. Maar dat is in the morning. Ja, dan zal ik nog eens gaan slapen zeker en zien wat er gebeurt. Early morning. Available supplies have dwindled. The dead have grown in number. Dat was wel veel walkers, jongen, op Lesten. Ja, misschien ook gewoon omdat ik een geweer aan het rondlopen was in plaats van... ja, in plaats van gewoon melee kills aan het uitdelen. Hallo! Hallo!
Serieus. Report back to Sable and deliver the news about the radio. Coming at you on all channels, people. The Pond King is open and the dealing can commence. Travel to Bywater. En dan zou ik dat daar kunnen doen. En dan heb ik ook nog... Oh, wat is dat hier? Radio Free Nola. Report back to Sable and deliver the news about the radio station. Take control of the road. I put JB last summon on the air. Ja, heb ik gedaan. Maar report back to Sable and deliver the news about the radio station. Is dat dan naar dinges gaan? Oh, when she's cleared to meet. And report back to Sable and deliver the news about the radio station. Dan zal ik... Ja. Dan zal ik dat hier gaan zeggen, hè. Ik zit al in een helft. Hoe dat zal staan en hier is er sowieso geen walker niet meer. Whoa, keep an eye on your watch and listen for the warning beeps. Be ready to rush back to the skiff when you hear the bell. Wel ja, ik heb dus warning beep. Dat was dus al één warning beep, maar... Ik heb dus nog nooit de bel gehoord. Als je dat dus hoort, die bel, moet je dus, ja... Blijkbaar komt dan echt... mega veel walkers... van weet ik veel waar, en dan ja... Oké. Even regenereren. Maar waarom napkins? Als je fucking zakdoekjes fret, dat je dan in één keer terug kunt lopen. You're back. Ja. We've been listening on the radio. Nothing but a bunch of dead air. What happened? You were wrong about Mama's plan. Turns out the tower doesn't give a shit about commanding the airwaves. They were there for a generator. Loaded it up and got away before I could stop them. A generator? Why would they want that? We got all the power we need at the compound. It's true. The tower doesn't use a ton of electricity. What they need, they get from solar. Generators eat up fuel, which is, like, very limited. So, what the hell's going on here? Looks like some plotting and scheming to me. Fucking Mama. Always one step ahead. Damn. I was really looking forward to people hearing JB raging again. We gotta find a way to get it on air. Don't worry. It'll get out there. We can't let this derail our plan. So, you got anything else to report, tourist? Found a cool map. It's got some scribbles on it. Can't be that cool. Let me see it. It's a tower map. I recognize the patrol routes. Looks like it lays out some exile locations in different parts of the city. Maybe they're encampments, fortifications. Mama's not gonna tolerate a priest organizing a bunch of exiles. She's coming for them, and they gotta get ready. Thank you, tourist. This is useful. We'll be in touch again when we figure out our next move.
In the meantime, keep yourself safe. I'll be ready. Oké. Dus de enigste ding is dus nu nog travel to Bywater. Bywater. Dus bij het water. Bywater. En ja, dat. Fuck. Maar. Hier al een bijbel en een shotglaasje. Ik zeg, wat doen die pastoors toch, jongen, met een bijbel en een shotglaasje? Goedemorgen. Heeft u goed geslapen? Ah wel, dat was de laatste keer dat je ging slapen. En nu weet je het niet meer dat je aan het slapen bent. Yay! Bordeaux et Bonaparte. Ja, hij is in Frankrijk of zo. Oh, ik heb echt die napkins nodig, jongen. Yep. Okay. Piercing the skull requires a broad range of motion. It does not require extremely fast. Yep, en alsnog zijn er mensen die dat niet snappen. Ik heb dat echt al eens gezien van mensen die gewoon zo snel maar korte bewegingen maken en dan denk ik mezelf van... Maar hier. Kun jij niet eens even gewoon kijken naar de tips? Goedemorgen. Oké. Is goed. Lekker. Ik ben een beetje ziekjes. By the way, niet het virus van de walkers. Hahaha. Want we zijn toch allemaal zo grappig. Misschien een nieuw geweer craften. 9/11 craften. Gaan we hem deze 2 keer upgraden. Voilà. 3 keer zelfs, want anders kan ik geen 9 mm kogels kopen. Ziezo. Wow, 69 bullets. Dat is wel sexy. Dat is nog iets of oké. Ja. Zijn deze? Ah, ik had dat dus toch mee. Kijk. Ah, Communion Cup. Ah, ik dacht dat dat shotglaasjes waren. Er stond bij een andere, dat leek op hetzelfde, maar dat waren dan in dat geval shotglaasjes. Oké, ja, kan ook. Dus, Bywater. We gaan naar, wat was dat hier ergens? Sonny the Pawn King. Bywater. Check your journal often. It will help you remember where you're, what to do next. Nee, serieus? Ja. Bywater. Oké. Wat? Hallo. We've been staring at that door for hours hoping you'd come through it. Damn good to see you. Damn good to see you too. Hey. What's the matter? The priest put you in a bad mood? He can be a pushy son of a bitch. Sounds familiar. Can it, Dez? What did Father Carter have to say? Too much? That dude likes flapping his gums. Bottom line, he's down with the concept. He did have a few stipulations. He gave me a letter to give to you.
That son of a bitch. All right, put it in the drawer. Man of God, my ass. He's a wolf, this guy. Shifty, but fuck it. He can have it his way. With the preacher bringing his exiles to the table, we will have people in every corner of this city. There's a whole lot of demand out there, tourists, and everybody in NOLA's gonna know that the Pond King always delivers. It doesn't sound as cool as you think. Keep quiet, Dez. I'm doing business with the tourists. You'll get your cut once the goods start flowing through here from our exile friends. With everybody still dazed from the shitstorm in Old Town and the reserve fiasco, this trade network is the perfect plan at the perfect time. Supplies have never been harder to come by. Yep. Everybody's got Old Town on the brain. Yeah, well, it was a fucked up situation. Some lunatic has figured out how to keep the bells ringing for days. What's the point of that? Slaughtering a bunch of innocent people, then making it nearly impossible to ever set foot in that stretch of NOLA ever again. Oof. Chaos like that ain't just bad for business, it's bad for living. Hope Mama gets a hold of that fucker, gives them what they deserve. I heard it was some tower guy who went rogue. Yeah, but you know what they say, Pumpkin. Truth travels slowly. Rumors have wings. You're like the only one alive who says stuff like that. Cut the shit, Dez. I mean it. Why the supply shortage? Gotta think the reserve had something to do with it. Everybody had it in their heads that there was this buried treasure out there. And they all broke their necks trying to find it. Then, poof, it evaporates into thin air. And all those folks who were depending on it gotta find another way to feed themselves. Now, some people might see that as a crisis. I see it as an opportunity. Another sign that we're all fucked. You need to shift your attitude, kid. Just make sure my cut is substantial, Sonny. Then we won't have a problem. I'll tell you what I tell all my associates. I haven't operated this fine establishment for 28 years, through a fucking apocalypse even, by breaking my promises. You've got my word, and my word is good as solid gold. It's true. He does say that to everybody. That's enough, Dez. One thing you gotta know about the exiles, they're like catfish, night feeders. So you'll need to venture out after dark to do business with them. Work that UV flashlight to find where they've set up shop. It's a whole different ballgame at night. But the exiles say it's the best time to scavenge. Less competition, lots more loot. Ja. Thanks for the tip, Pawn King. You know I got your back, tourist. Listen, while you're here, I got a favor to ask you. It would help the trade network out a whole lot. Our old friend Henri, he had stuff hidden all over this town. He was like a fucking squirrel. Couple of nuts here, couple of nuts there. Most of it I could care less. But he and I were in the middle of a deal for one of those stashes, and then he got himself dead. I happen to know where he hid it. You can keep whatever else you find, but the batteries, those belong to me. You expect me to risk my ass for 9 volts? It may seem trivial to you, I know, but the whole trade network relies on batteries to keep in touch. I know more than a few exiles who would gladly exchange their firstborn for one damn 9 volt. Lekker. Fine. I'll fetch your damn batteries. So it sounds like we got us a deal then. The spot ain't too far from here. An old recording studio in the French Quarter. Lots of fond memories. Henri and I used to do session gigs there. Him on slide, me on bass. We even played with Slim Dog Fortune once, if you can believe that. Ken ik niet eens. You knew Slim Dog? I most certainly did. Not like Henri. Those two played together for years. But I spent enough time with the legend to know how special his talent was. Back in the day, after Slim Dog met his maker, Henri would always be boasting about how Slim Dog told him he was the best slide player he'd ever seen. Even better than Slim Dog himself. Ha! Oh, man, I miss that fool Henri. And he could play, there is truth to that. But better than Slim Dog? Come on now. The cat who owned the recording studio was a lunatic, Martinique the Martian Driscoll. He was a bit on the paranoid side, thinking everyone was out to steal from him.
Didn't trust us musician types as far as he could throw us out the front door. He was always switching the door code, sometimes every other day. Where do I find the code? The Martian was something of a ladies' man. Had a dalliance with a different lady every week. So he set himself up with a private suite at the Hotel Eclair. Every time he changed the door code to the studio, he'd leave it there for whoever he had coming around. You find room 212, you find the code. Okay, 212. I was just at the Hotel Eclair. Place is infested. One last thing. We're not gonna be keeping regular business hours from here on out. Security reasons. I'm sure you get it. We'll shout out on the radio when the doors are open, so stay tuned in. Good luck to you, tourists. Oké. Ja, dus ik moet eerst 212. Off on the wrong foot. Ah nee, dat was het dus. Ik neem dat hier allemaal mee, hè. Dat is goed en zekerst. Misschien kan ik daar later ook nog eens binnen. En wel, kan ik hier iets geven in ruil voor iets of zo? Glue. Voor wat zit er durability op? Kom aan, 2 pakjes instant ramen. Niet. Respect the store if you don't want to get shot. Still open, no bullshit. The Pawn King. Moet je dat dan volledig volsteken of iets? Nee, denk liever wil ik zelf. Nee. Of kan je er gewoon dingen in storen of zo? Zo, voilà, dat is alles. Nee. Oké, dat is goed. Kan ik nog iets hier? Kan ik dat nemen? Oké, lekker. Dat is een beetje raar, maar oké. Allee, tjallas. Veel plezier nog. Oké, is goed. Travel directly to this other or another location to scavenge at night. Old Town, maar daar in Old Town is dus die ineen. Die gast in zijn armor. Best time to travel is now. S'nachts en waar was dat? Hotel Eclair, hè? S'nachts? Of niet? Nee, Hotel Eclair moest niet s'nachts, hè. Moest dat andere. Hotel Eclair, dat was overdag.
Sprinting, climbing, and melee combat use over time they make you hungry, reducing max stamina. Inderdaad. Best dat dat wel genoeg is. Zullen we de volgende aflevering beginnen aan Hotel Eclair. Oh, een eclairke jongen, dat zal smaken. Ja, is goed. 56, nee. Waarom staat dat altijd zo raar? Oké, dat is goed, dat zekerst. Meer hebben we niet nodig. Gaan we eens de doken doen, hé. Had ik eigenlijk die Uzi hier nog in zitten? Ja. Maar ik kan er sowieso ook gewoon geen kogels verkopen, dus eigenlijk is die echt... Ja, waardeloos. Voilà, ze. Oh, dat is langs hier. Ah, dat goed ben ik, jongen. Allee, tot de volgende aflevering dan, hè.